Mapaning ulun wus kumawasaken ri jagat Bebaraya. Rasa-rasa suka tanpa wali duka idepan waké. Prasida lantas waké ngasurang sahananing para ratu. Dané ada dini di guminé. Nu pinapesik ratu uli di jagat Pasir Putih. Uli kénkén ban waké ngingkinang winahya pang prasida san waké nguasa-nguasi kuwi jagat Pasir Putih. Jani galah dané melah waké lakar ngingkinang winahya. Lakar malaksana nyuti rupa sakadi Ida Dwagung itu di jagat Pasir Putih. Iya. Kasebagia pesan adi kayun ibu. Apang sida I Déwa medal mai ka mercapada, buka pangaptin ipun. Apa buin Déwa maraga? Pang gelis-gelis I Déwa tua. Yéning I Déwa tua, wekasan majanten I Déwa. Yu. Nak kénkén né paunduk anayuné ngemah né cening bagus. Ngudiang dadi cening bagus nangis di tamengan jani, Yu, nak kénkén paunduk anayu. Tan kemana Ayu piantuk titiang. I cening wau macecapan sampun. Wénten adaksara ipun nangis. Wénten sapuniki, Beli. Rasa kagiat di manah titiang. Beli, boya maosang pacang nyelehin panjak. Dados gelis pisan Beli sampun mawani. Wénten napi, Beli? Napi kirang? Yu. Saja san buka atur ayuné marep kapining déwék beliné. Yén keneh-kenehang beli, mara awuku nyén beli nilar panegara nyén. Suba buin beli mawalik mai ka puri. Beli nyelehin panjak kaditu di pendepi siring pang tawang ayu. Di subané beli neked di puri, rasa dot, rasa meled nyén déwék beliné. Pang prasida san nyén beli ngemban ni cening bagus nyén, Yu. Beli makayun ngemban cening? Inggih. Beli, Beli. Nyalit manah titiang. Beli maraga lanang patut ten pacang ngemban cening. Banggiang titiang kémaon sané ngemban ten sapunapi ten, Beli. Oh. Ngudiang dadi ayu kéto matur marep kapining déwék beliné. Sing nyandang ayu jejeh, sing nyandang ayu ajerih marep kapining déwék beliné. Bang yén beli ngemban né cening bagus yén yo. Inggih, inggih. Duaning kedap pisan kayun beli. Kemudian men titiang ten ngaturang. Wénten sapuniki nggih, beli nggih. Beli, sampunang sué ngemban cening. Bos-bos nggih. Sampunang doh-doh. Inggih. Lugra-lugra nawegang titiang Ratu Déwagung. Yan kamanah antuk titiang, menawi sampun paripurna pamargin titiang ngiring pamargan Cokor I Déwa ngaksi waduk duwé sami. Dumadak nénten bina manah titiang ring daging pikayun Cokor I Déwa, éling titiang wénten Ida Yanah, putran Cokor I Déwa ring puri. Sapunapi ngiring puputang dumun kadi puniki pamargan Cokor I Déwa, yan wantah arsa becik ngapuriang aksi Ida Yanah Ratu Déwagung. Sing ada singsal buka raos paman. Misi saja. Jani yan kapineh ban gelah, suba madan nyekala suécan Ida Sang Hyang Pramukaya. Yén mawinan kéto, jani suba ada mas putra setunggal, buina lanang, paman. Nah, né mani puan lakar anggon gelah sing idihi. Nah, dumadak ya pang pait getihné. Panjang yusa. Pidan anak i cening bagus, pinaka ngalangin kawéntenané dini di puri, paman. Patut, patut. Paman, paman. Inggih, inggih. Satmaka suba ing-ing liman gelah lakar ngemban cening bagus. Kadi atur titiang wau durusang, ngiring ngapuriang. Durus, durus. Nawegang titiang dados mulih mendak pangrauh Ida I Raka, menawi Ida Yanah putran Cokor I Déwa makolem. Yén nénten sapunika, panyeroan duwé ngemban Ida Yanah. Kénkén adi jeg macenés cara bajang cumungé. Ing-ing liman beli lakar ngemban cening bagus, mani cening dija. Nyak cara aturné paman, sirep cening bagus. Sapunapi Cokor I Déwa nang becikang matur ring Ida I Raka. Adi-adi kingah-kingah cara nak lengeh. Makanya titiang, dados nunggaling titiang sané takénin beli. Boya sané wau, beli ja ngarsayang cening pacang ngemban ipun. Mrikin titiang ora cening sampun beli. Beli nagih cening. Beli nagih cening kéngkén. Kejajum-ajuman. Ajum-ajum kéngkén niki. Beli. Cak itu. Nggih. Ah, paman, paman. Nih, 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 paman pinaka saksi. Maroné pesan itu berapi gelah. Ngarsayang putran. Mula ida kal ngemban putran ida, masih gelah aturang kapining ida. Jani nunggaling gelah dadi takon. Titiang taler nénten kamanah antuk titiang. Pawecanan Cokor I Déwa aturé ring Ida I Raka. Gumanti wau mangkin sangkaning atur pamungun titiang rakan kudu mantuk kembali ngapuriang. Pisereng pikayun Ida mangda polih ngemban Ida Yanah. Lan Cokor I Déwa putran. Cokor I Déwa nguningayang Ida I Raka ngarsayang titiang. Ida suba sumeken cingak gelah. Kemudian kuda nyenak lén tadi, Pak. Majanten, majanten Ida I Raka. Ida suba cingak gelah, Paman. Mangda nénten titiang nglangkungin adnyanan Cokor I Déwa, rasa langkung titiang maderbe manah. Yén nénten sisip, janten wénten satru kalangkung mawisésa, sida nyuti rupa matekin warnin Cokor I Déwa, awanan satmaka Cokor I Déwa aksin Ida ring Ida Yari. Kayunin atur titiang. jani lakar jemak gelah. Yén menawi Cokor I Déwa lugra bangayang titiang mapamit ngetut puri pamargin Ibu Ditu Ratnaka. Mangda nénten gelisan doh Ibu pamandung Ida Hyang. Wénten pamutus ring Cokor I Déwa titiang nglungsur sapunapi pikayun Cokor I Déwa mangkin. Sakéwala itih gelah. Da nyén paman salah tampi. Sing ada matra keneh gelah lakar nganapang pangubaktin paman. Yén makrana kéto, apa buin paman? Adi rasa rupan gelahé suba sida beneh matuhin tekén satuné. Inih ya mawisésanné satu. Jani kéné paman. Depang paman dini makemit di puri. Ngebag kadi linggih Ida Yati, minakadi puriné dini di Pasir Putih. Depang gelah lakar ngetut puri pajalannyané satu. Titiang bakti ngayah ring puri ring dija wénten titah. Ngenikain titiang aturang ayah nénten malih mataka baktin titiang. Sakéwala kéné. Nggih. Sambilang gelah masih nunas pasuécan Ida Sang Hyang Prabakawi. Masarana ban lakar ngaturang bakti. Masarana bakal nangun kerti ditu di bongkol Gunung Megawangi. Bilih-bilih uli ditu nyén gelah nyidayang lakar mastikayang dija mirib cening bagus. Abana tekén satuné mawisésa. Mangda nénten kasép Ratu Agung gelisan doh Ida Yanak durus-durus. Sakéwala pangidih beli kapining. Lascaryang keneh Déwa. Da nyén pariselsel di déwék, apa buin lakar nyelsel kadi linggih Ida Sang Hyang Prabu. Mirib dija lemper pajalan beli pajalanan. Mawinan kéné teputin. Sakéwala beli. Astitiang beli uli pamrajan. Apang gumanti sida manggih rahayu pajalan. Dong sampun sangkaning titiang ngabotin pamargin beli, kayun beli. Inggih beli. Dumadak gelis beli kacunduk sareng ipun i cening. Suka duka ada dadi. Satmaka lawan, setata nutup pajalan beli. Teh, legang adi paman. Kemit ya, ya. Durus, Ratu Agung. Dumadak rahayu. Kemudian kuliah benjol tadi Ida Sang Hyang Prabu Paman. Konén rasa mungkin gelah ngrasayang kebagian keneh. Larapan ada ibu ke cening. Né makelo abdiang gelah. Kéwala. Disubané ada pianak gelah. Sangkaning gelah ampah ngeman cening. Wastuné jani, i cening ilang tanpa larapan. Paman kadén suba nawang. Yéning pajalan gelah kawidi lakuna gelah sing engsap. Kemudian menengané jani kuliah benyol Ida Sang Hyang Prabu Paman. Kadi pawecanan Ida Rakan Cokor I Déwa. Rumasa yan manahin titiang tepuh pangandikan Cokor I Déwa. Mari selsel linggih Ida Sang Hyang Widi. Rumasa sampun pepek yasa kirtin Cokor I Déwa. Baktine ring Ida Sang Hyang Widi pemuda sapuniki taler elingan. Punarbawa Cokor I Déwa pamraja pada nenten dados pasah pacang putu ring hamba wesana. Sudah pinten titiang ngiring ati tiang pamargan Ida Ratu, dumadak Ida Kelik, pangguh ati Ida Ratu, ngiring. Satia nakananda anata bumi. Waking wong piparaya kupedeka. Ori jong nuada. Piparaya kaken uraya. Kaken. Olin, olin. Patang tabé, patang tabé, patang tabé. Apa menawa ada? Sang Raja Kan. Warahaken ri patih kalih. Sai raksasa. Kemudian dadi déwék sané tandruh sepedekan waké di tamangan. Rasa suka tanpa wali duka di depan waké bangsawan jani. Prasida lantas waké mamandung pinaka putra panyeledi uli di jagat Pasir Putih. Jani uli kéngkén ban cai ngingkinang winaya. Pang prasida san putung, pang prasida san mancut itu di jagat Pasir Putih. Né pinaka putra panyelediné suba patuh waké. Jani cai dané patut ngelah kawin. Keneh cainé ngamah, keneh cainé ngamatiang, keneh cainé ngentungang. Tutara cai dané patut nglakoni. Malaksana nyén cai. Waké lakar nyantos sepedekan cainé di puri. Jalan nyén cai. Yéh! Oke, oleh ni dia, oleh tu. Waké lakar nyantos sepedekan cai. Los lupa deh tadi. Wali wawon. Angga wong lali. Adia leng-leng bungung gede dia. Apaan? Apa ketupan? Adia minget tuh. Apa natan benar? Omongan lari natan perut. Waké ngumpi paraya kang aturaken. Ori jeng tanggalan ati. Aduh! Wara wonten ing jagat Banyu Biru Noroswati. Nolin, nolin. Padang tabé, padang tabé, padang. Padang nolin. Wiparaya. Angaturaken wong ladé. Eh, Denawa, lah tedung jagat nyén dini. Uh, né nyai teka mai mida bakal mintoné. Wah, ngaturang laré, disubané gelah nampi laré nyai, nyai bakal ngrugada dini. Panak nyén to katurang mai. Panak nyai. Beli. Waka Raja Putra. Ané mara wénten jagat Pasir Ndoro. Putran Tedung jagat Pasir Putih. Mangkana, mangkana. Mangkana. Mawananté tambengan jani prasida bena lantas mamandung anaké alit uling Pasir Putih, kéngkén idepé. Dadi mai bena ngatur kéné, kéngkén idepé. Apa? Ménget tulun kaya mau. Apa nak tan wenang abangan laré nak tan pun. Mangké piparaya kang ngaturaken rijeng narenan. Ah, iya. Loh, ametaken. Mangké Patih Kalendra. Wong wis. Yén lek tekan mirip tanpa dosa, tekan mai katuran dening Déwa. Nah, jalan jadi. Tepuk tangan. Patut jak, Bang. Mara nengah pangajak. Tangtang kén penabuhé, sing baang gambalan, jeg jak saget, jak kalawan. Pang tawar rasané. Dini diajeng Ida Dané lan ngejak. Jak. Pak Panitia, céléngin lihat. Né madan jelema sing ngelah logika. Nyak sedeng ngejak, basan tengané jeg nengok, céléng milu ngejak. Jelema olah ibané. Kaplak sedeng ngejak, ia teka, ia pegat, jak. Nyak cara gendingé, cara laosé, pasan ciderané tetepan. Ia sing ngelah kemadan pasan cidera, sangkal kekéné, ngejak. Yan kéné artiné tutup sampun wusan. Yan jumah, yan atep, mara mulai. Énten. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Nah, api kéto. Timpuga ban tai, da tai anggon males, bunga anggon males. Apa dasarné? Aduh. Apa dasar ya iri kén raga? Nah, Nak ngiring Ida Dané seka gong. Jelema ci apa nénénan? Kaplak, sedeng seleg ngecek, cai teka, ba teka lantas, buin misi kéné. Yén kéné berarti suud tutur ci sekan gongé, yén dini suud, yén jumah mulai. Peta apa to? Contoh apa to? Belih munyin cai. Beneh munyin ci totonan. Ya. Hah? Yén cang ada nak beneh to. Alit-alit liu, da ci néténgan madan porno, porno petan ciné to. Dadi porno. Yén dini suud. Suud. Yén amun kéné dini. Yén kéné suud. Suud. Ada yang cang kéto. Beneh, yén jumah kéné. Yén jumah atep mulai. Ninot. Ninot. Apa ni? Ba tawang lemel. Porno petan ciné totonan. Dadi porno. Cang ada sing maksud cang kéto. Mang kénkén maksud ciné? Yan kéné suud. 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 Dini penabuhé suud, nabuh. Ah, yan jumah kéné mulai. Mulai. Yan atep mulai. Yén atep mulai, apa peta to? Mulai sembahyang. Yo pikir yo anu, pikir yo berat to. Cang to kéto amen. Cai iri kén kaka sing ada lén. Iri bikas ciné, tawang ci iri. Ngudiang beli sedeng seleg ngecek, dadi ci nyuud sekan gong. Hah? Jawab. Yén sing kena benci plak nah ciné. Ngudiang suud ci jak belié. Mula cai mula ngelah gambalné ni, nak beli ngelah gambalné ni pang tawang ci. Bener. Ci ngelah gambalné. Hah? Ketek basa bener. Yan cang ngelah gambalné ni sing mulih aba cang to ngudiang dini jang. Dini jang sing ben anu Ida Dané rapet ben kal ngurus gambar cai dini. Tawanga peleng aji mata. Hah? Cang adeng ketelun peleng sing kéngkén, yang penting ba segar duén. Dah. Oh. Dija tongos ciné ni? Hah? Di seni tongos ciné, pang nawang ci, kéngkén patut ajin seni, kéngkén pajalan seni, tawang ci. Seni ji kuda ni, masa nak magondrong dori, dore magondrong. Boné pengit alit. Né mara sing nawang bon pengit alit né. Sing nawang pengit alit kéngkén? Sing ja pengit alit boné. Man kéngkén bon gondrong ciné ni? Sepek. Mabinan sepek kadang ci pengit alit deh. Di olas ija dah. Jag tanem iba idup-idupan nah. Lascarya beli sing lah adi déwék cainé. Jag tanem ibané. Sing nyak matanem di bata oyong iba marah pangus. Nah, kedeg basa bener. Ngresep kén peta. Né mara lemo kurang di reformasi dah né. Kéngkén? Tanem iba idup-idup. Jelema kurang di reformasi. Aja. Petan ciné intelek dogén dah. Jani beli matakon ka déwék ciné, yén sing kena benci majak nyawang, patakon beliné, buktiang jani peta jelema kurang di reformasi. Sangkal ada raos, wasista mimitanta pati ketemu, wasista mimitanta mitra lasmi kepangu. Resep. Nawang. Kijap, kijap macan. Tawang ci. Hah? Ba tawang ulian munyi ngranang luung, ulian munyi ngranang jelék, ba tawang. Yén suba tawang, apa artiné reformasi? Hah? Jani dini buktiang ya beliné. Apa né madan reformasi? Tawang. Mabes-mabes jaman jani metang reformasi. Bang anak intelek dogén maosan kéto. Apa né madan? Awak buta huruf, mabab-mabab. Jawab. Panas basang. Yén suba panas jelas jawab. Né madan reformasi apa? Cemplang, cempleng mabetul. Jeneng alas céléng. Hah? Né madan reformasi apa? Panas basang. Duh. Ané madan reformasi artinya perubahan total atas masalah sosial, politik, atau agama untuk tatanan yang lebih baik. Tuh, madané reformasi, uliané lengkong lesaran. Beneh, dané pelih benin pang dadi luung. Oh, sing dadi jeng pang dadi beneh. Pang dadi beneh. Dané usak benin pang dadi luung. Oh, tuh madané reformasi. Tuh madan reformasi, perubahan total atas masalah sosial, politik, atau agama untuk yang tatanan yang lebih baik. Lebih baik. Ah, bahasa Indonesia, kalau bahasa Inggrisnya, radical change for the better in social, political, or religion. Angut ketang benjepon nih. Angut ketang nih. Agem jiangat angut. Kebatak bisa makeplas, makeplis. Omong apa to, Dat? Bahasa Inggris to. Bahasa Inggris. Hah? Aku to Cina apa? Liu. Bahasa apa tawang ci berenang? Bahasa Jepang tawang ci. Tawang. Kéngkén bahasa Jepangé? Né magantung blot kuan itu apa to? Nino. Saja nang, wah, dadi jelema. Saja nang ngoyong di bat ci cocok jelema keliru né. Tunggu tiang beli orang ci keliru. Nak pangus di bat ci ngoyong. Sing pangus ngajak beli. Dingeh ci. Hah? Alam ijo jelék to. Jelék ci adong ditu ngoyong. Di alam yang ijo kamu diam. Mabat. Né mara jelema keliru besar né. Tiang beli orang ci keliru. Hah? Sing nawang. Alam ijo membuat mata air mengalir, tetapi kalau alam kacau, air mata yang mengalir. Bahasa apa? Jelema keliru, alam lagi rusak. Kéngkén ci ngeling. Terus mau wirama. Sing kanggoang ci wirama. Dong, dong, sing kanggoang. Ajaran agama Hindu harus iraga nekunin madan nak pasangkihan. Apan ditu madan sesuluh. Mabat dogén ci kedék. Jelema. Mai. Kalau nak biasa to, Dap. Awak manyama rumasatan piring di pon, bin motogra, bin kumpul, bin bareng ngoyong. Beli né anggon beli bengong. Uli pidan kena kal matakon kén ci, kala jak pragat sapit. Jani beli matakon kén déwék ciné mumpung inget. Ah, nah, nah. Goban ciné kekéné sing itu. Goban bapan ciné juang ci apa goban mémén ciné? Jagur bungut bona. Nang udah ci kedék. Sing. Da ci kedék. Goban ciné kekéné, goban mémén ciné juang ci apa goban bapan ciné? Kéné nah. Hah? Apik jelék goban cang kéné sing kéto. Hah? Cang nyak sing nyuang goban bapan cang, cang sing nyak. Nyuang goban mémén cang, cang sing nyak kéto. Kéngkén sing nyak, rerama né madan guru rupaka to. Ngudiang sing nyak juang ci? Mula sing nyak, cang. Adi sing nyak? Ya. Yan goban mémén cang juang cang, goban bapan cang juang cang. Dadiné sing cang telu ya magoba kéto. Ben jani ada ajak cang orta ta sing. Ketelu goban cang mamunyi ta sing. Dékén nem no anu munyin goban cang kena. Cak basa apa no? Yo sing ngerti apa cang belog né. Né madan jelema moh polo. Poloné moh sing misi kena, ngalih nasi anggon bacén dogén sing anggon kena. Makéné, Bo. Masalah nilai to apa ja kenané mun nilai cang sing kéngkén sing. Wéh, dadak. Jani pracina bang beli. Bener, bener. Oh, I Kelod ngantén ané ajak I Sénté. Mara bulang ia nak ngantén, nyuang I Sénté. Nah, nemuang né madan karma, saget kurenan I Kelod I Sénté suba beling. Pragat bulan belingé, plés madan peti sentana pianak. Oh, pastika gobané cara I Kelod. Kéto keneh beli matakon kén ci. Ah, to pengerti cang kéné nah. Hah? Ngadén contoh bang cang. Lebih baik satu teladan daripada seribu teori gitu. Béh, agem ciné. Hah? Satu teladan ibu. Bandingin bang seribu teori, bos sing ngerti kén teori kal kéno. Nah, contoh aja nah. Ah, né bapan cang, né mémén cang. Hah? Man? Méméné. Kénkén. Mai malu ada itung bedik. Dia jeraga mangin-mangin suba tua, lek ngeraga bedik. Béda kéto sing dadi nak kéto. Mai tau dah sing nyak. Méméné. Ada uga, ada sampi tengala di kengetan. Apa artiné pecek misi-misi? Sing, kéné ada lega, ada sampi makelo kaingetan. Ah, cang sing maan ruang kéto. Mai malu, au, au, au. Mai malu, au, au, au. Encak, nah, sing nah. Tawang, apa gaé situ? Ngudiang reraman kini tu. Contoh. Kamplang ketang nasné. Dalam lengah. Sing ada lén pernikahan Ida Déwa Agung. Cai Dadap kelawan Joglér. Pamekas jani alit-alit melang. Bang sing magocok. Bener. Kénkén bang. Betul, bener. Iraga suba belog jani alit-alité generasi muda ané pang dua. Pang dua. Oh, Dadap bang. Anak-anak. Bungut sida ketang. Harus makenyem. Nah. Rajin-rajin belajar. Oh, iya. Bagus. Supaya lekas pandai. Bagus. Bungut sida ketang, bengok liwat. Hah? Yén bo alit-alité pandai, sing demen ati. Ah, demen iraga tua suba madan ketinggalan. Ah, supaya tidak seperti Dadap bodoh sekali. Nah, tuh. Taati kata bapak, bapak guru dan ibu guru. Ru. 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 Guru. Ah. Tahu arti guru? Apakah arti guru? Guru artinya mengusir kegelapan. Oh. Guru artinya yang digugu harus ditiru. Kalau makan, harus makanan yang bergizi. Supaya pandai. Apalagi ibu sedang hamil. Kalau ibu sakit, harus butuh gizi. Omong apa tuh? Tuh, Bu. Tuh, Bu. Bahasa Indonesia, toh. Kalau ibu sakit, harus butuh gizi. Yén lantaran em. Hah? Yén lantaran mem. Kalau ibu sakit, harus membutuhkan gizi. Isin mem. Mem, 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 mem. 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 Sing semut tuh ya. Apa semutan? Adi isin mem. Bang, itu aturin. Berbahasa Indonesia lah yang baik dan benar, kadang gitu. Benar. Kalau ibu sakit, harus membutuh gizi. Au, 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 au. Jelek kau. Au, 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 au. Sing cocok. Aduh, apa? Kalau ibunya itu. Kalau ibu sakit, harus membutuhkan gizi. Cakal Kal anu, kal ngusul ke bagian pembinaan bahasa Indonesia. Apa usulan ci? Apang sing ada kata butuh. Yan kena ci? Yan ilang butuh sing mabelas nih tadi. Bingung kan. Cek anu cek bingung kan. Cek bingung kayak lanjut lah. Lanjut lah. Nah, anak-anak tidak boleh berani kepada orang tua, kepada ibu. Tahu arti ibu? Apa arti ibu? Ibu artinya insan budi utama. Do reméhang para lingsir, para lingsir. Ibu. Iya, ngalihang raos Bali dah. Cening Déwa, nanak bagus kang énggal kelih. Di suba gedén cening ada bani tekén mimi. Apa ngadaan cening, ngelekadan cening, magantung aji abo akate. Patut kénten apisan. Patut. Patut. Nah. Sangkala do, hormati orang tua. Hormati. Ibu adalah istri bapak. Kalau bapak, suami ibu. Tahu arti suami? Apa arti suami? Suami artinya suami. Semua untuk anak maupun istri. Itu tanggung jawab orang tua. Orang tua. Oh, bapak sebagai pelindung keluarga. Kalau dari maka itu, ibu harus rela menerima lindung bapak. Pecel. Ini. Nah, apa nurul pinéda tanang pasakan idup dadi manusa. Apa sih? Liang atiné mamarakan dini, dadua sebat atiné. Ida Dwagung Lingsir anak rangsang-rangsang. Nyanyah. Nyanyah, yén sing ban tau parakan tatanan makita mekad dini. Nyak panakné benap. Panakné dap, ada dap. Aduh, apa deh pelih jagi nyak. Patut iraga usir jag kéto anu. Jag mekad. Jag ngangwang kita. Oh. Siapin dini itu ada model kéné. Jani, kéngkén pada jag mekad. Jag mekad. Oh. Lan do dini mamarakan né lingsir patut kéto. Mai. Ai, dadap. Aduh, adi tumbén wayang dadap bagus, ah. Dap. Ya. Mai ja, Dap. Oh, wéh, para orang bagus saja puang, bos yang panika. Ya. Dap. Ya. Ngekén bungut sini. Nah, di bawah kén bungut. Sarusan bungut aja abang. Ada nak belum kencang, men. Aduh. Duh, di kéné-kéné demen jatun jana pungparang ni kadua. Sampun napi? Beriak, beriak, nyak aturang ayah. GP jadi tiang ayah. Duh, benong orang GP, utamané ké kebudayaan itu né utama. Oh, ini kebudayaan agama duwé. Bang langgeng kayang kawekas sumasat ci nanang truna truni. Bang sing kanti putus. Anyakan kayun Cokor Déwa sampun napi? Pendidikan itu nyak sing palas ngajak kebudayaané. Awinang né jani harus ada. Pang ada papané. Di bidang kesastraan, lén. Di bidang seni tabuh, lén. Di bidang seni tari, lén. Wisnu aja, Wisnu. Wis apa? Wismané apa né tujuan mai? Apa tujuan? Tawang Wisnu. Apa né madan Wisnu? Hah? Apa né? Wisata Nusantara aja, anu, Wisman. Wisman apa? Oh, wisata manca Gagah ia nu ngelah. Nah. Apa mawinan ia mai? Apa mawinan? Iya, karena agama adat budaya Bali kuat. Kuat. Né, né. Mayadnya to tetep dija-dija ada. Né, apa benar? Apin kéné krisis gumi. Inggih. Yadnya sing suud-suud malahan lebih gedé yadnya. Niki sasaran duitnya tepat pada sasarannya. Apa né madan duit? Duit. Benar. Nawang duit, uning duit. Apa arti duit? Duit artinya duit, doa, usaha, iman, dan takwa. Aduh. Segala perlu mayadnya. Tua besi. Agama, adat, budaya tetap di bengelah pipis melang bunga. Kalau jani. Ya. Cai pang mamukti jani. Au. Di bidang apa bisa ci ngencan kebudayaan itu? Coba ini jani. Terkenal cai di seni igal. Nah, igal. Diolah, diajak, diajak. Nih, nih. Empat yang paling igal. Amit, amit. Awak sayang, oh, bener. Sabut ya, sayang. Amit, amit, amit. Yan gamel tiang sing nyak igal. Au, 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 ingat, au, au, au. Ya, mulih. Wih, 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 wih. Udah ketai, Bos. Bin mekong sekan gong, eno. Terus mekang, weh. Tukang soléné mekong. Mekang, kan? Eh, amoné bagus pragina, eh. Wé mara orang bagus. Ala cetok bungut ya. Moné bagus pragina, eh. Ada ora bagus. Bakat bang gamelan barong. Hah? Jani kagaénan gamelan muanin tumlilingan. Nah. Nai, nai, nai. Dosan, Bu. Aku jangan ngigel, ngamal casingnya ngigel. Nai, nai. Muanin tumlilingan tuh nak ngomong tuh. Titiang tan ngiring ngigel. Para keras, jani halus. Halus, jani not. Au, au. Nai, amit. Nai. Au. Napa kalau pangkalan itu? Amit, amit. Apa sap? Au, au. Apa? Ada. Au. Dah. Au. Salah, nai. Au, au. Au. Aman tolong, eh. Uyut petabuhannya. Maret, maret tekan anu tukang soléné uyut. Hah? Kakak tekan gong uyut. Uyut. Tukang anu tukang bobongé. Betul tuh, jangan malu, tak sing nyak ngamal. Doh, doh, jangan doh. Kamu ngamal, igal ada anjang. Ah, doh, ketané. Mara kéné, Bos. Oh, yén bang gamelan. Eh, yén bang gamelan muanin tumlilingan. Hah? Luungan gamelné banding pin goban pragina gitu. Paling luung ya gamelan manuk rawa, bang. Nah, nai. Rawa cocok. Nai. Cutet yang tadi. Nai. Nai. Ada pertanyaan. Udah gamelan, udah gamelan senyap. Nai. Amit, amit, amit. Nah. Menarik, no. Ini, ini, kepak, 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 kepak. Eh, dah, dah. Yén monto té dua ci ngigel. Data-data tawang ci ngigel. bareng igelé. Yén kanti tawang kén ajin cang jag cap jempol. Apa kitan ci nunas? Anu. Tiang matur kén ajin ya. Dadong tiang seni. Wih. Oh, dadongé seni. Cai keturunan seni né. Dadong. Dadong ci seni. Hah? Bisa ngigel olék. Hah? Sing. Bisa ngigel anu, légong keraton. Kan dadong, dadong. Hah? Seni igel apa tawang? Gua dong ngorta daegan. Ah, dadong ci seni. Igel apa tawang? Dadong tiang seni. Seni. Gas Kajeng Klioné di sema ngigel. Tawang ci to bisa ngeliak. Di lemong. Lah, nah? Eh, amun kéné-kéné ci duang ci ngigel, yang kal matur kén ajin yangé. Sira. Yang bau ba ci upah. Beh, kal matur. Ah, beh, kata di yang lagi kén ajin yang. Wéh, wéh, kaki jatuh. Kén ajin. Ah, wéh. Yén maan macanda ngajak parengan tongkodan liang keneh. Sing nenga-nenga rasa keneh ya kal ngaturang ayah. Sakéwala kéné. Inget kén ngelah timpal liu, bajang-bajang truna-truna makejang demen matimpal ngajak ia. Dibi ba alih ka puri, gonggék ka jaba ya kéto. Wéh, ada apa né di jaba? Wéh, jagi wénten drama gong, Cipta Parimana Gianyar. Ngiring nah sareng-sareng makarya hiasan panggung. Tapi yang demen, yang paling demen ngehias panggung. Di subané kadi banjar. Pidan yang man juara satu ngaé janur kuning, angkala man juara satu potong januré nyak cara ia. Majalan, bo. Magelut ngajak timpalé yang kéngkén kadén unu to. Mara gelut timpalé ngaku awakné genit. Ngudiang genit tiang. Anyi mula jelema kerék kok kéto. Bekéto limané gisi. Mara gisi limané ja besah limané. Ada nang ngajak panak cenik, ada mo, maglong panak mo, mo, makétan ja kekeh panakné. Mecuet tanahné nyemak arit lagi gorok kebong. Aduh, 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 aduh. Aget ngidang raos pintat-pintut. Yén sing kéto dong sing mati di tempat tas. Kéngkén taruh kéto. Nanangin nang liak. Sina ba turun darah liak bedé-bedé. Menija ilang kuliah kéto. Tenang enak kolon. Nyi! Nyi ngajak ayu nutur to, Nyi. Cara anak buduh, cara anak tampias déwék ayuné. Né mirib ayu suba engsap kapining tutur aji. Sing dadi wéra né, kadén kéto aji. Napi madan wéra? Sing dadi ayu nutur marep kapining anak lén, paundukan ajiné, paundukan ayuné nyén yu. Kanti ten tiang kal ngorta kén masyarakat, nak ampun dibuktikan nyata-nyata. Ibi das tiang mati di tempat, Ji. Kéngkén to, Melali ke banjar ngajak timpalé mara gelut wongné genit. Mara gisi limané besah. Mara ketarang panak ajak kekeh. Mene kéto-kéto bén kelortang tiang. Né sebet tiang iki. Niki wau masyarakat jadi korban. Bén manipuan ajak tiang melali kén tunang tiang dasang. Nuju nang ji bucu yén di suwung ngoyong. Ahai hi. Ahai hi. Ahai hi. Bisa suklet yang hidup-hidup. Ning. Yén kéné paundukan ayuné karesepan aji. Né mirib peplajahané katiba marep kapining déwék ayuné tan prasida resepang ayu nyén yu. Peplajahan sané cén, Ji? Né peplajahan Siwa Ganu né, Ning. Yén parindikan Siwa Ganu yukti tan kamanah antuk titiang. Ika yén mawinan nangkala ten nyak manian bayun tiang, Ji. Bener. Mangkin punapi mangkin? Nah, élah ban aji lakar ngitungang paundukan ayuné. Cara atur ayuné busan marep kapining déwék ajiné. Ayu ngorang ngelah tunangan. Nyén tunangan ayuné? Tapi tunangan nak ngorang yén ngelah. Né koné ngelah tunangan. Kok kéné nak ngelah tunangan panak liak kok kéné. Mara juang kowe amah ané. Ayo. aja seken-seken saling ketunang, melali ten ada bani mai. Yo. Kuda nyet ayuné lakar ngalih anak muani. Kuda. Lelima, dasa nyet ayuné. Élah pun aja lakar ngalihang kéné. Lima kén dasa. 15. Aduh. Bisa keles bangkiang. Nang ngudiang lesang bangkiang. Wes ajak molas seludé bangkiang. Ngaji ping ratu aukud konen karuan ngaji-ngaji dop. Cek oyong dong kaya kan. Apa ya? Ada jajong-jajong mangkin aja. Ning. Apa mahawinan déwék ajiné di tamangan jani? Ada lakar tutur ngaji marep kapining déwék ayuné. Nggih, Dik, napi? Jani galah dané melah lakar entasin ayu. Ayu lakar utus aji. Kemu ke Gunung Megawangi ning. Mendaki? Nang ngudiang mendaki. Wah, né tua, tua sing nawang bedag né. Adi ten nawang mangkin libur panjang. Pemilu man libur. Sut kéné ujian man libur. Muda-mudi pelajar né man libur tuh ngaé boya acara. Mendaki, camping, kemah, udiang jeg kita né. Mun tiang apa alih tiang ke gunung dong jong mendaki. Eh? Ditu ada Sang Nata Ratu ri sedek nangun kerti, nangun tapa semati adané né. Ratu saking napi? Uli di jagat Pasir Putih, pang tawang ayu. Menapi hubungan niki? Jani uli kéngkén ban ayu ngingkinang winaya. Pang prasida sanogah linggih Ida Dwagung uli di jagat Pasir Putih. Disampuné mogah? Dwayu ngelah galah ditu jadi. Ah, mangkin dumun, Ji. Tangkan kaceluag tiang nyené. Ratu Pasir Putih nika nak truna napi nak tua? Nih, da ngenehang anak nu truna, da ngenehang anak suba tua nih. Yé, adi tan keneh, yang bajang. Nggih, yén di truna, ya kat yang menék ditu di gunung. Tepuk tasengané matapa to. Marasa apa ngedang. Nyang, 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 nyang. Sing misi gigi. Ulut yang langsung ditu. Nyet ajiné tawang ayu. Pang prasida sanaji nguasa-nguasi dué jagat Pasir Putih, malarapan ban déwék ayu dayu. Oh, kemana tuh tiang? Tengah sapuniki. Tiang mangkin jagi mendaki gunung mrika. Mrika tiang kaposan saking angin aji kalaci tiang nyeneng bungut lo angin nggih. Aji lakar ngedut uri pajalan ayu. Ajak parekan ayuné. Ajak tiang. Dadap ajak ke dogler. Tiang mau taki-taki. Jalan. Mirip né madan Gunung Megawangi. Lén caya miwah kesiep. Ratu Sang Hyang Hyanging Parwata. Lugrayang titiang pacang mamedek kira-kira padan paduka. Mangda prasida titiang polih pawisik. Bénjangan prasida titiang nyidayang mawali mapupul sareng titiang madué pianak. Kuat kencang alin-alin. Sebatak gua, sebatak gua, doang sing ada nang sapa. Sami batas sampun kantos. Perintah gampang kéngkéné, Mas. Niki bakat iring bisa mati majalan nika. Men budi melipot teng menapa kadung jo. Nggih. Kéngkéné, nah. Alin, alin, alin. yang makeledan. Tengah. Dados menang. Hidungnya mancung, hidungnya makeledan. Né madan nak matapa ci sing nawang. Oh, nak matapa, kadén ci batu to. Kéngkéné jani né. Yén biasané jani ngorta sing kéto. Asal ada nak matapa kéné dedari tedun di swarga kal ngorta mara nyak bangun. Jani kéngkéné. Ci dadi dedari nah. Ah. Ci dadi dedari nah. Napi mlutih? Dedari, dedari jeg kuda tiang niki. Ah, mangkin sampun napi? Oh, encang dadi dedari kéné. Angguang dedari blentek. Nggih, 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 Cokor Déwa dados dedari. Coba cang kal dadi dedari. Engkén ninggal dedari, nah. Mula kéné dedari. Awak dedari nampuang angin. Oh, nampuang. Angin barat, angin barat. Belum mampu. Dedari kalah. Biar dadi dedari, dadi apung-apung. Sombong kan? Amun to pada ngebag junguné sing masih bangun-bangun. Hah? Dadi dedari, pada yang bangun dadi apa makané? Dadi dedari, nangis dadi dedari. Nah, jani patawa nah. Sampun napi? Dadi dedari sing nyak bangun. Jani cakal dadi anoman asli. Wéh. Kes-kes asli kéngkéné karo bangun. Nggih, tawa jani nah. Mati. Nah. Eh. Ya. Nyap dadi dedari sing nyak bangun. Berhasil anu. Dadi dedari sing nyak bangun. Sing nyak bangun. Dadi anoman sing nyak bangun. Nyap dadi lesung majalan. Nah. Nuluk, blér, blér. Lesung, eh. Dadi lesung majalan, percaya. Au. I Dadap dadi kuluk gembrong. Bangun ya, bangun. Bangun. Tawang kagét anoman. Aduh. Bén nepuk nak matapa. Mara bangun ya. Apa? Aluh kén apa? Mara bangun ya. Sira nika. Ngaé kopi ya? Nggih. Mara bangun ya. Asal bener mara bangun kopi kan. Yén ten kenal ten dados kénten. Nggih. Jeg ngawag-ngawag, nyaluk-nyaluk. Aéng bet né ngasgas tangkah. Kadén nak gojok. Ih, né gedénan, né gedé. Gorila main ges-ges. Gedénan kén gojok gorila. Mirip dwasané mayasa mai sing dungu. Pidan ada satua, Ida Sang Arjuna nangun tapa di Indrakila, dedariné jegég-jegég ngoda tuun. Né déwék nangun kertiasa. Ada dedari kéné. Ala lesung pangsegang kolot. Né dedari masih. Eh. Ai, bisa. Mawibawa pesan jeneng goban. Tadi kétoné to mawibawa san goban dari. Lima tidak jengking amat orang. Titiang ten ja dedari niki. Mat. Dedalu. Minang dedalu cocok san. Yén amoné sripit sengka teka mai ka Gunung Megawangi, awak luana kéto. Adi nyidayang mai ngraskas, ngaé pambencana. Yang matakon ka jeroné, apa jeroné né manusa? Memedi, jin, sétan. Sétan. Ya, awak manusa, memedi, sétan. Béh, amat. Sané betén ring tingkat manusa. Kénten bos anak matakon niki. Ya, manusia. Bah, manusia. Manusia jati. Ah, jak becik-becik. Ya, nak jelema né kéngkén ada nak masa sing jelema tolih né. Apa tolih né? Jelema, jelema, jelema. Yén jelema ngusak-asik sing madan jelema. Jelemi adan. Usakan kén jelemi madan tok manok. Sebacakan to tekan nyainé mai. Kaon sané paling kaon. Apa kalih mai? Nah. Awak-awak. Nyén ngelah alasé né? Né jelema né ngelah awak. Wih. Ditu ngelah alasé. Wih. Bidan taén ngaé alas. Bidan kadén. Mangkin Palungguh Cokor Déwa nak ngéntenang. Wéh, alas itu kan milik Tuhan. Inggih. Nyén gén dadi macelep mai nyak kelo nyak muani. Patut. Da makejang ngurus apa gaé kéto gén jemak. Suba ya makejang Ida Sang Hyang Widi ané nuénang. Sakéwala jelema néné suba kadong nongos dini, ngudiang bareng atuk-atuk mai. Yé, oh tiang né teka mai kalau orang ngadong-ngadong. Orang jeragané mataka, matapa mula kena ing latir. Nang yén mula saja tegap kena ing nangun yasa, apa mukul sing idang bangun. Awak kadung, eh. Baé lamis bungut né mapeta. Tiang matakon. Jeroné nu bajang. Bajang orisinil. Bajang. Yén bajang sinah dot lakar nganten. Loh, kok tahu? Iya tahu dong. Terus? Ini nah. Da ngawag-ngawag mai nagih nganten tekén jelema néné. Nyai suba tawang. Jelema néné ratu uli Pasir Putih, suba ngelah kurenan. Kurenané jegég ngayang, putih gading. Sampun marabian, yan sapuniki, sapunapi mangkin? Kadi rasa, moan nyainé sing nyak adung tekén telapakan batis kurenan cang. Anggon cang kena buin, ngalih anak luh kéné, magoba cara trémos nasi berek. Malih kaon. Jengahang. Makan. Jengahang di kayuné. Kan jengah kayuné. Yén nyai nu bani dini klincak-klincak, lakar atagang gelah, watek gumatat gumitit. Mong, macan, singa, apang pés-péset nas kayuné. Makan. Udah. Ngiring, budal, budal. Budal. Cara sing muani ya cina mites dadi jelema. Mangkin kayun Cokor I Déwa sampun napi? Terbakar dadaku. Wih, terbakar dadaku. Sombong san. Né Ratu Pasir Putih suba ngelah somah jegég nyelongés, sing ngalih somah kéné jenengé cara trémos nasi berek. Wih, dadi ci ngomong kéto, kalau nén malu nah, nyén kadén ci jelema né. Yén sing mula waké marasa aneh tekén ukudan, waké sing sida menék mai ka Gunung Megawangi, tetujon wakéné pai benawang.